Thang laiso khlaina bagwi nango lama kaham, phiyaba baksa baksa tabukbo kami bising basangrogo nai nai khe thang laiso khlaina bagwi lama kaham kwrwi wngma bai tong kosong tongnai lukurok jwngjalo kwlai laio. Obo haino koktwma kasui phaikha. Bisi sni romwi thang laiso khlaima lama kwrwini jarwi Panchayat habanok tala khasiwi rwlaikha kamini lukurok. Photikrai constituency bai khopjak Sripur Gram Panchayat 2 number ward amchaio tongnai lukurok thang laiso khlaina bagwi lama tongmani a lama bisi sni romwi hamyao kwlaijak. Lama thang laiso khlaina chukliya haini bagwi joliwi Panchayat habanok tala khasiwi rwlaikha lukurok. Kamio tongnai lukurok kok silchakha, waire waino lama swnamwi rwnani bagwi panchayat o tongnairok bai kwrwngwi nailaikha, sawi nailaikha, haiphano lama swnamna bagwi yapri romjakliya. Watini jora o lama twi thang laiso khlaina bagwi teibo jwngjal nuklaio. Ambulance tei bike, scooty phaina phano chukliya o lama twi. Mungsaswk deramung kotor derai thangkha hinkhe hor buthanai brindiarokni malkhung, ambulance malkhung phaina chukya. Scooty, bike, chikon mikon malkhung sudu se thana bagwi o lama twi belai khe jwngjal nuklaio. Paithago tini July talni 24 salmari tangsalo amchaini lukurok kurum kuthumwi panchayat habanogo tala khasiwi rwlaikha. Borokni kok kaisano tong kosong tongnai lukurokni thani vote nangma jorao khe vote na phaio, phiyaba vote nai kwplai wngwi paikha hinkhe tong kosong tongnai lukurokno naisigwi bo nailaiya. Thang laiso khlaina lama bisi sni romwi hamya wngjak, o lamano swnamwi bo rwlaiya. Haini bagwi joliwi Sripur Gram Panchayat ni habanok tala khasiwi rwlaikha lukurok. আমরা শ্রীপুর 2 নং ওয়ার্ডে আমরা ওই রাস্তা নিয়ে একটু কেন পঞ্চায়েতে আইছিলাম। প্রায় এটা 7 বছর। 7 বছর ধরে ওইটা এই ভাঙ্গাটা লইয়া তারা ঢালাই রাস্তা হোক বা পিচ হোক, ওইব কই আমরা সান্ত্বনা দিছি বা লিখিত দিছে। এই লিখিত দেওয়ার কারণে আমরা যে অপেক্ষা করি, ডাইসিশন করাইব গেছে, ডাইসিশন করাইব কইরা কথা দিছে। এই ডাইসিশন গেছে কি, অখন আইছে বর্ষা, আমরা সেদিন আমরা মেম্বারের কাছে গেছিলাম, যাওয়ার পরে ওইটা হলো এখন বর্ষার মাঝে এটা সম্ভাবনা নাই কইয়া তারা আমরা এটাই করতে চাই। এতে আমরা এটার মাঝে কাজ জেনে কতদূর হয়েছে না হয়েছে, আমরা পঞ্চায়েতে আইছি আজকে, পঞ্চায়েতে আইয়া আমরা পঞ্চায়েত সেক্রেটারির কাছে আমরা এটা জমা দিছি। দেওয়ার পরে তাইনা কইছে এটা এখন সম্ভব নয়, তারা আজকে এটা পাইছে। এটা অনেক দিন আগে, ঠিক আছে, এটা যেন অতটুকু কাজ যেন কতটুকু হইছে না হইছে, তারা এটা সঠিক এখন পর্যন্ত তারাও জানছে না, সবে আইজ আইয়া বুঝলাম যে সবে জানছে না, কিন্তু আমরা পাড়ার প্রধান হোক আর বা মেম্বার হোক, তারা কইতাছে যে ওইব ওইব কইয়া কইয়া আমরারে আশা দিয়া রাখছে, চলের আশাটা, এই আশায় নিয়ে আমরা রাত বওয়াত আছি। এতে আজকে আমরা পঞ্চায়েতের সামনে আইয়া সব পাড়ার ওই সব আর ডিসিশন না আইলে এটা সম্ভব নয়, হইব। বছরও যাইতে পারে, ডেট কোনো দিছে না, যে কতদিন পরে হইব করে কোনো নির্ধারিত কোনো ডেট নাই। এটা হইব, এই আশাটা খালি দিছে, আর কোনো ডেট দিছে না, কিছু না। হ্যাঁ, এই আশা দিয়েছে। তা আমরা কইছি একটা আশা দাও যে হইব বললে আবার আমরা একটা ডিসিশনে হইব শিওর নি না, তারা খালি এটি কইছে না, এটা শিওর কোনো সময় দিতাম পারতাম না, এটা হইছে গিয়া বহুত বড় কাজ, আমরা পঞ্চায়েতে এটা করাইতাম পারতাম না, আমরা এটা অন্য প্রান্তে থেকে করাইতে লাগবো, এটা লইয়া আমরা ওই একটু আশা দিচ্ছি। আমরা মানে এটা আজকে আইসলাম, আমরা এটা আশা লইয়া যাই যে ওই কাজটা হইব বা আমরা ডেট পাইমু বা এই মাসে হইব কই আমরা আজকে বুঝবার লাগি আইসলাম, আমরা পাইছি না, আমরা বঞ্চিত হয়ে এটা। আমরা চাই, আমরা এখন ডাইসিশনও বুঝি না, বর্ষা বুঝি না, আমরা চাই আমরা রাস্তাটা যেমনি তেমনি ঠিক হইতো, গাড়ি ঘোড়া চলতো, আমরা রাস্তাটার কোনো দিকেও খোলা নাই, দুইটা মুখ আছে, কোনো মুখ দিকেও বন্ধ, কোনো খোলা নাই, গাড়ি একটা লইয়া ঢোকার মতো সম্ভব নাই, এমন অবস্থা হইছে এটা, খুবই খারাপ রাস্তা। এখন আমরা চাই আর যে কোনো পঞ্চায়েত থেকে হোক বা কোনো ইয়ের থেকে হোক, আমরা কথা দিত যে রাস্তাটা হইতো, এটা নিয়ে আমরা এই শ্রীপুর পঞ্চায়েতের আমরা দীর্ঘদিন ধরে রাস্তার বিষয়ে আর কি, গত 7 বছর ধরিয়া আমরা রাস্তার দুই জায়গাতে ভাঙ্গা, কিন্তু কোনো অ্যাম্বুলেন্স বা কোনো ফায়ার সার্ভিস যাইতে পারতো না এদিকে। মানে এমন আমরা 7 বছর ধরে এমন একটা জায়গার মধ্যে বাস করতাম দীর্ঘদিন ধরিয়া, কিন্তু এখানে আমাদের পঞ্চায়েত এ জানাইলে পঞ্চায়েত কয় ওইব হচ্ছে, মানে এরকম করে মানে বছর পরে বছর যায়, মানে ডাইসিশন করমু, অমুক দিনে করমু, অমুক দিনে করমু কইয়া মানে অজুহাত দেখায় আমরা। এখন আমরা পঞ্চায়েত দ্বারস্থ হইয়া মানে আমরা তালা মারছি আর কি, পঞ্চায়েতে তালা মারছি। শ্রীপুর পঞ্চায়েত, গ্রাম পঞ্চায়েত অর্ডার দিয়েছিল গত বছরে, বছরে বিধানসভা দিয়েছিল, যার কারণে মানে এটা পয়সা তার লিখিতভাবে তারা দিছে, দেওয়ার পরে হইতেছে না কাজটা। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanwantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I'm a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanvantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanvantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkabanavara railway station.